Between, amongst, amongst, between, amongst, amongst. E kintu e inore hoçé estemal de. Inore hon zagar mazé estemal de, in keéngori estemal gore de. Kintu inor mazé beci bes hom, inor mane dóilla kintu mazi. Inor bes estemal gore. Between zenna hoór, yó mazi. Dóro añí hoddúr dormiyanar mazi. Añí dóro Hácim Ládor Rocídulor mazi. Buijjó né? Mazé areggúa among zenna asé, híba mazé hondilla. Mesal gonti, mazé 20 zonor mazé, añí 20 zonor mazé boi táki de, añí 10 zonor mazé, yáttu 15 zonor mazé, añí 15 dháke, e híngori ekká hotá hoi diya, híballa buli estemal óibo no. Areggúa among asé. Ibá hás gorí manúic bec tal goni no fare de héilla zamor mazé. Kintu goni no faribó. Hás gorí example sailé buzíba, bidi lamba no goittó, ekká reel banaibolla sailam. Mesal, añí Hácim Ládor Rocídor mazé. I am between Hasina and Rosida, dormiyanar mazé. I am between Hasina and Rosida. Añí Hácim Ládor Rocídor mazé. Añí Hácim Ládor Rocídor mazé. Héngori estemal óibo no. Mesal, añí 20 zonor mazé accílam. I was among, I was among 20 people. I was among 20 people. Añí 20 zonor mazé accílam. Buijjó né? Arekká hoilé hás gorí, añí bicí maincór thalor mazé, maincór thal, maincór thalor mazé. Buijjó né? I am among the crowd. I am among the crowd. Añí beci maincór thalor. Dóilla hás gorí video oinno zaham share goijjum, share goittó no farim. Assalamu alaikum warahmatullah. Thanks for watching. Please don't forget to share the video to other. So I am looking forward to see your comment. Thank you.